Узбекистаны цӕуы сӕрмагонд мадзал Бизнес-миссия, зӕгъгӕ. Йӕ фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны амалхъомады минӕвӕрттӕ архайынц сӕхицӕн фӕлхасгӕнджыты кӕнӕ иумӕ кӕимӕ кусой, ахӕм компанитӕ ссарыныл. Республикӕйы делегацийы сӕргъы ис амалхъомадӕн ӕххуысы фонды экспортӕн ӕххуысы центры разамонӕг Белла Осипцова. Ташкентмӕ сӕ продукци аластой цӕгатирыстойнаг фондз куыстуаты Рокос, Бухардон, Т-Косметикс, Грин, Саларгрин ӕмӕ Органикс. Ныридӕгӕн амалхъом адӕмӕн фембӕлд уыд Уӕрӕсейы минӕвӕрттимӕ, Узбекистаны, стӕй Уӕрӕсейы экспорты центры минӕварады разамонӕгимӕ. Бизнесы минӕвӕрттӕн радтой дзуӕппытӕ сӕ фарстатӕн, стӕй Узбекистаны амалхъомады архайды хицӕндзинӕдты ӕмӕ фӕдзӕхстадон компаниты гӕнӕнты тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма сӕрмагонд фембӕлды рӕстӕг алы компанийы куыст дӕр равзӕрстой ӕмӕ сын радтой амынддзинӕдтӕ сӕ продукци Узбекистаны парахат кӕныны фӕдыл.